Khoer-eu jeq ngar lar nar ghaq mae. Ok. Nawqha yuq-ir mqbi ngeur deuq ngaq pyaq lar-aer civ maqdan lar nga laer ngaeq-aer geuf ma lawr nga jeq. Tiqpov nyae ma. Ngaq-euq nar paw nyiq ghaq nyae ngar laf laer haw de. Heu nyiq ghaq lawr. Heu nyiq ghaq jir yabi nyae-a, ngar taef nyae meuq-eu nyiq-eu ngaeq-aer kurdav taq meuq-eu nyiq ghaq jir. Ok. Aqcawq meuq-eu iq-eu tiq nar, aqcawq meuq nar aqjox jar laer. Aqcawq meuq aqjox jar laer toeq-a laq? Haer, narhaq ma lawr laer laer toeq mirnae nawq-a. Aqcawq meuq laer toeq mae arlawr. Oqjeq maeqshi paw pirnuiv deuq aer nga oqjeq. Oqser nymr par haw taq mir nga. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, nawr garma cancan ir nga sar janr-euq lawr-awr mawrdov laer ir de. Nar-aq, hawbi ya ciq hawr-eu tiqnan, hawbi ya ciq hawr-eu tiqnan, mqtav yayaw nav lawq. Aqjox jar. Ngeur mae laf, ngeur mae laf. Mqtav yayaw hawr-eu tiqnan, smq pov nya smq pov. Or, or nar zanqler mirnae lawr. Or, or laer zanqler nar tov maqjar-awr tiq ghaq lawr. Or laer ghae mq nga. Or, or nawr hawbi tiqpov maqjeq-eu mirnae lawr. Hawbi jeq nar laer ghae-a, nawr dav-ir ngae lawr nuima lawr. Laer ghae le. Laer le dav ngae nuima. Laer le-anr gar ka-ir nar, irmya, irmya laer noeq noeq ir-eu lawr. Nuima aermawf geu-awr arnaeq hawbi nawr maqga ka le. Or, or nar arjeq zanqler mirnae ngaeqdov laf dawq pyeuf nga. Nar, or, or laer jawr-a le. Or, or, yufma ma gar dur nya tiqpov maqjeq-a mir arluf yufma lafkhoer maqlov dur nya nya arjeq tmq te mirnae lawr. Maqlaeq nya ser lov shar lov lov pyaer daq. Tmq te kaqnaq ni hawbi jeq-awr hawbi lafkhoer jeq-eu. Ngaqbur ardanq bae pov hawbi jeq-eu hawpov of-ir ngae lawr. Ardanq bae pov hawbi jeq-eu arlawr yawqha dov laqkhaq caer ma hawbi lafkhoer ngar ngoer mae dur maqngoer-a le. Arlov cawqtur nae haw ghae aqjeq ngar ir-a or. Aqyawf gharduq tmq te ha tiq cmr mov jaeq jeq heu tiqjeq maqngeur lof-aer ba jeq keuv-aer mae. Ngar aqyawf ngoer paq laer dur-eq guv mirnae lawr. Maerkov-a khaq. Kaq-anr ni สนุกมากเลย ตื่นเต้นมากเลย แม่ โอ้ สนุกมาก แม่ โอ้ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้โห Ardanq bae pov nar yawqha nav tov ตื่นเต้น nga le. Nuima taq ngar aqyawf-anr khanqlanr khanqlanr jeq-aq ma. ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่เป็นไร สนุก Danlar maqlaq le. Tiqpov nya de. Ok, tiqpov nya ma. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, hawbi ya ciq hawr-eu tiqnan, mqtav yayaw hawr-eu tiqnan, or, or, maqmaq gar dur nya tiqpov siq. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, hawbi ya ciq hawr-eu tiqnan, mqtav yayaw hawr-eu tiqnan, or, maqmaq gar dur nya aqjeq-or, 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 hawsher ngar nawq nae-or, aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae-or, aqcawq meuq, aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, hawbi ya ciq hawr-eu tiqnan, mqtav yayaw hawr-eu tiqnan, or, or, maqmaq gar dur nya aqjeq-or, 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 hawsher ngar nawq nae-or, aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae-or, aqjeq-or, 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 hawsher ngar nawq nae-or luf. Ok. Ngaq haw-awr khawf uir laer ngar uir-awr tiqjeq maqngeur. Ngaq-euq nuima nae bae ma zif-awr le. Sharjav siqgar le-anr ma lawq tiqpov taef. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq taeq dzae byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Sharnoeq yamq dawqtawv, Yeqsur uiqdzae jir mae, nuisar ya dzae, Yeqsur bi lar. Ngaqshaq hawr mirluf jaceuq, meuqcawq shawq mya. Nawq nuima maeqshi ngar naeq-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu ghaq maqdzanq, mirshaq heu. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzae byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqzanq dawqtawv, Yeqsur yawdzae jir mae, nuisar ya dzae, Yeqsur biflar. Ngaqshaq hawr myavluf jaceuq, meuqshawq shawq mya-awr, nawq nuima-anr maeqshi ngar nyaef-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer meuq ghaq maqdzawq, mirshaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaqshaq hawr myavluf jaceuq, meuqshawq shawq mya-awr, nawq nuima-anr maeqshi ngar nyaef-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer meuq ghaq maqdzawq, mirshaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Daefzir lawrgawv, daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-anr le. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-anr le. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov tiq mawr siq. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-anr le. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-anr le. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Dawqtawv bibyov jeq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer tersar lawq lawq-aer laf haeq gar, iqnan danqbae-aer nae ABS 36 heu yajawr-eu lof-aer, heujawr lafkhoer yanpar arsaq saq meuq nyani tiqkawv lof-aer tersar lawq lof-aer guiqlanq shar cawlar ma arlawr. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu ABS 36 haeq heukhof lafkhoer heusiq-anr danqbae lof-aer iqnan danqbae-aer nae yajawr davlef-eu dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma. Noeqtsaev nae oekeuv taq saq saq ma yawqha navluf gharduq-awq guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Haeq oe hawr of ir-eu maqdur ni aqyawfmaf nuima-anr nawr, nawq yaerbof yaerdawq nae gar mr mae laer jan ma. Haeq gar ghawqmya jeq taqya-awr nae oe lof khawfni aqyawfmaf ya oe mirnae irkanr paw khawfni Miqyaer nawr haw tiq haw bir hawsav naeq mae laer jan ma. Teumirnae Miqyaer-or, haeq gar ABS 36 yajawr danqbae lof-aer yanpar heujawr lafkhoer yanpar arsaq saq nae shawrsar nawr jawr nae siq naeq siq. Haleluya, shikarabashi. Yawqha navluf daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Nawq lafkhoer anaeq ma, nawq lafkhoer anaeq ma. Sar nawr jawr nae siq naeq siq. Haleluya. maqbyaer. Ngaeqghae nya-eu Miqyaer noeqtmq, aqghawq shawqjav khof dzanr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Nymq ngar tiqjeq maqgeur, shaqzanq kur gar yamawr lawkhawf, gawqjawq khawf ya jiv par mae, aqdui dzanr dzaeq-anr lof ghae. Baoq heu jeq-anr yamawr mae, dzanr dzaeq-anr ngae, noeqguv larkawv noeqtmq-awr dzanr zif. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, dzanr dzaeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr dzanr ngae yamawr. Baoq heu jeq-anr yamawr-eu mae. Noeqguv-awr jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqtser gharduq-awr nae, noeqtmq jeq aqtiq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gharduq-eu mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawqma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan, dzanq-eu nuima anr-awr nae ngaq dzanq dawq ngaeqdov le ma. Baoq heu jeq-anr yamawr mae, dzanq dzaeq-anr ngae, noeqguv larkawv noeqtmq-awr dzanq zif. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, dzanq dzaeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr dzanq ngae yamawr. Baoq heu jeq-anr yamawr-eu mae. Noeqguv-awr jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqtser gharduq-awr nae, noeqtmq jeq aqtiq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gharduq-eu mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawqma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan, dzanq-eu nuima anr-awr nae ngaq dzanq dawq ngaeqdov le ma. Baoq heu jeq-anr yamawr mae, dzanq dzaeq-anr ngae, noeqguv larkawv noeqtmq-awr dzanq zif. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, dzanq dzaeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr dzanq ngae yamawr. Baoq heu jeq-anr yamawr mae. Baoq heu jeq-anr yamawr mae, dzanq dzaeq-anr ngae, noeqguv larkawv noeqtmq-awr dzanq zif. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, dzanq dzaeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr dzanq ngae yamawr. Baoq heu jeq-anr yamawr mae. Baoq heu jeq-anr yamawr mae, dzanq dzaeq-anr ngae, noeqguv larkawv noeqtmq-awr dzanq zif. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, dzanq dzaeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr dzanq ngae yamawr. Baoq heu jeq-anr yamawr mae. Baoq heu jeq-anr yamawr mae. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ma daefzir lafkhoer aqgeu jeq yatanq puq lof hawni yawqjeq navluf khoertav huiqdzaeq ghaq nawr mae. Miqyaer-or, teumirnae ngaq ha ma daefzir nawq lafkhoer jav mae. Aqgeu jeq yatanq puq lof khawfni nawq lafkhoer nuijan hmq siqdan ni nyaefcov taq-awr nae, Miqyaer-or, nawq-anr hawtsov taq nae maeq paw ler davlef nyani, nawq jawrnae saef naeq-a siq. Nawq-eu yaerbof yaerdawq ngae nae ghaq bifnaeq lar laer ghae saqlaq khawfni Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq bi ma. Aqyawf yawshawr saqlaq nawr aqyawf nae jawr nae, aqyawf yangaeq yaertmr dawq yawqdawq navluf, Miqyaer-or, nawr jawrgar nae oe dawq pyeuf-eu lof-aer, ya narhaq geuf-awr nae ya dzawgeuf ngaq ha ma daef shir khawfni, ghovshaw nyani yawshawr saqlaq nawr panmaeq naeqlaf siq laer shar jeq pyeuf ma. Nawq-eu yaerbof yaerdawq gar lavcoeq lar-eu jeq, lavsuf saqlar-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr-euq mawf nae taeqcae ma. Iqnan aryaq heu danqbae-anr cae arsaq saq ngae keuvni nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Iqnan lafkhoer taef jaceuq ma. Yawnar-euq nuikhanr nya mae arlawq. Heugar nae nar saqlaq yaqsaq-anr baenae aryamq bifnaeq ma arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr hawr-eu, iqnan yaerbof jawrle-euq yawqghaq navluf-anr khawf dawqcawq puq-awr nae tiq ghaq lof-aer dzawdav ma arlawq. Maqsiq, tsuif nuikhof oe baebae-euq, pi nuiq oe baebae-euq armyav ghaq maqsiq arlawq. Aqlaf baqdir ser. Or, 20 30 ghaq dzaeq jeq nga lawr. Yawmuiq nga, lafkhoer taev naeq ma. Yawshuif arma dzeurlaf-euq pi sawq-anr pi saq-anr jawrluf deuq lawr, nawqha nae sheuqle-euq arlawr, kurcawq-awr nae sheuqle-euq tsawrhaq armyav ghaq le, smr ghaq le. Or, yawmuiq nga, yawmuiq nga, teulof-aer kurlef-aer ma. Mirnuiv khof kavbar minaeq ma nawmaf lawr, tiq ghaq-anr tiq ghaq juf khawf sheuqle laer lawr. Maqsiq, arlawr, le, tiq ghaq-anr tiq ghaq juf khawf sheuqle laer aernaeq-euq khoer arlawr, jeq maqngar, heupov maeqya oekeuv nga laer-aq, heugar aryamq tiqpov jav-awr siq de, arlawr sheuqle nya mae, arlawr de. Nar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, arlawr, iqnan ardanq bae-awr nae dzaw-eu, heukhof lafkhoer ardanq bae nae dzaw-eu, baqlar siq khawf ngeur, arnan khawf ngeur laer pyeuf-eu mirnae lawr, luiqluiq laqlaq-aer arlawr ghae taef-a, arlawr de. Khoerjeq heujeq arma maqnoeq shaw nya-eu jeq ghawqmyani jav taef-a, yawbanq yawlanr yawkhav shir-aer ma, arlawr de. Aerkhawf arlawr lawr-aer ganrlar taef-a, arlawr lawr-aer shawlar taef-a, arlawr de. Teumirnae yawqghaq navluf-anr arma guiqlanq huiqma laer ngar nawmaf-anr mawrmawf-eu laer-a, arlawr oekeuv mawf-eu laer-a, yamawr mae, yamawr mae laer, yamawr mae laer noeq lawr yamawr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, arlawr de. Nar maqsiq dzeurlaf-euq arma tiq khof nyiq khof pi nuiq pi sawq-anr pi saq-anr dzaw-eu deuq maqpar dzawle-aer gardov yaf-eu khawf jawrlaw maqsiq maqjawr dur-awr lawr. Maqpar dzaw ma laer caevdov deuq lawr, naq deuq lawr, maqjawr paq lawr. Nawq-eu garjer jawr deuq, nawq garjer jawr tiq ghaq nav teq-ir nga laq. Dzawjir-eu deuq nawr-aq maqaer nya nga lawr lawr. Jawr mae laq, jawr nga laq. Maqjawr jeq nga lawr. Yawqghaq nav oe jir jeq nga. Aqjeq laer heu maqdan nga laer, heupov maqdan nga laer taef paq lawr lawr. De, aerkhawf gar caeqlar siq-anr oe taef-a laer jan ma, arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, arlawr. Ngaq naeq-aer jawr aqjeq mirtsaq lof-a, aqjeq garkawv-a. Yawqghaq nav heudmq ya jir maqlaq. Arlawr, ngaq naeq-aer jawr lawr de, Kalizaq armur-anr dzoeqdzaq mr-eu sanqbof laer lawr. Kalizaq armur-anr dzoeqdzaq mr-eu garkawv, arlawr de. Kalizaq armur nga laer-aq, dzoeqdzaq mr-eu jeq ya bijav mae. Dzoeqdzaq mr-eu jeq maqjav nar khawf, Kalizaq armur maqhuiq maqmanr lar nya. Kalizaq armur lawr, Kalizaq armur mur-eu yawshaq, arlawr de. Teumirnae Kalizaq armur lafkhoer dzoeqdzaq mr-eu jeq ya bijav, dzoeqdzaq mr-eu jeq ya siqnya-eu mae laer, arlawr de, yawqghaq navluf-anr aernaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma, arlawr de. Teumirnae ya dzaw nga lawr. De, heudmq-eu lafkhoer nga laer nar, Aqkaq sanqbof yawoer, arlawr, arhuba dzeurlaf ngae aqdui ha zmqzmq-anr jawr-euq lawr. Nymr khawf zmqluf mae. Nymr maqzmq-anr pyeuf-ir nmr maqngeur ya. Aerkhawf, nymr-aq, khar ghaenya-eu lof-aer Aqkaq sanqbof yawshuif laer ya aer nga lawr lawr lawr, khanqgmq sanqbof laer ya aer nga lawr. Khanqgmq sanqbof hmq-anr binuif-ir mawf nga arlawq, binuif-ir mawf nya. Teumirnae ngar khawf heugar nae maqngeur, jar-ir par bofdov-awr nae lawr, khanqgmq sanqbof nae bofdov-awr nae maeq-eu laer ma lawr de. Nar, arma yawqghaq navluf khawf iqbax sharpyaeq jeq ghawq pyeuf ma lawr. Aqkaq sanqbof yawoer nae maqya dzaw nya, teugar nae ya dzaw nya laer khawf nuinyir taqnyir naeqlaf arlawr de. Aqduimaf dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Khanqgmq sanqbof dzaw-eu jeq khawf pyeuf ma. Lawr, Miqyaer yaerdawq taef-aer dzaw maqngeur arlawr, arbof dzaw-eu jeq khawf pyeufle arlawr de. Teumirnae bisiq nya mawf mir-a. Heu aqjeq mirnae aernar, aerma, technology teu lawr, Aqkaq sanqbof yawoer teugar aerma yawkhav-aer maqle keuv nya-eu khawf jav nga lawr, maqle anr nya-eu jeq khawf jav nga lawr. Nar, khanqgmq sanqbof teu nar le anr jir nya nga. Teumirnae maeqhu paw nar, teu taef-aer ya zmq lar-eu paq lawr de. Teumirnae arlawr lawr dzawdav taef-a lawr, arlawr lawr dzawdav taef-a de. Ngar jir dzawluf ma. De, khanqgmq sanqbof teu aer ma. De, maqsiq nya jir nya siq arlawr de. Teumirnae tiq ghaq lof-aer dzaw taef-a. Janrdov laf nar yawmyanr mae, aerkhawf dzaw-eu-aq maqmyanr lar siq arlawr de. Teumirnae tiq ghaq lof-aer dzawdav-eu jeq khawf pyeuf-eu ma arlawr de. Teumirnae ngaq nae iqnan ya dzaw-eu aqgeu gar lekeuv mae, aqduimaf armyav deuvma dzaw jir-eu deuvma, ปี 2 ปี 3 jawr deuq, deuvma armyav deuv keuvler mae nymr. Deuvma 3-anr keuvler ngaq lawr, deuvma 1 hawr 2 mirnuikhof nyiq deuv dzaw jir-euq ma lawr de. Deuvma 1 2 dzaw jir ma. Nar, iqnan deuvma 3 ya dzaw nga lawr. Deuvma 3 dzaw gaq mir-a, ngar gaq mir-a, tersar dov mir-a. Nar ghaenya nar khawf deuvma 4-anr keuvni laer noeqtaq-euq le arlawr de. Aerma lekeuv nya nar khawf, maqlekeuv nya nar khawf deuvma 3 taef-aer ya dzaw nga lawr lawr de. Pardmq dmq aqsur maqza-iq jer. Gar taq nga de, saqma jawrgar jav nga. Heujeq lawr khanqgmq sanqbof-anr maqhaw nya daq heugar haw caw lawr de, gar panpan-aer de. Aqduimaf heugar tiqpov guiqlar ma lawr de. Garkawv kawv ma ardanq bae-eu aqjeq nga laer aqduimaf heugar tiqpov hawlar kar-eu. Aqduimaf guiqser tiq ghaq lof-aer, Kalizaq armur-anr dzoeqdzaq mr-eu sanqbof, yaerdawq khawf nymr-anr lawr de, aqkaq laqkhaq caer guiqlanq dawq gaqdoer ni laer aertaq nga lawr. Aqduimaf iqnan deuvma 3 bae dzaw ler ma. Arlawr de, deuvma 3 yawqghaq nav pantaq-awq de. Heugar deuvma 3 de. Deuvma 3 lafkhoer aqjeq laer nga, garkawv kawv ma iqnan ya dzaw-eu, Kalizaq dzoeqdzaq mr-eu armyav kawv jav nga laer aqduimaf guiqguiq ir ma de. 10 kawv byanni jav-eu jeq arlawr de. Ardanq bae-eu beu, dzoeqdzaq mr-eu laer aqjeq-anr aer la laer lawr de. Nyiq aqjeq nga. Dzoeqdzaq mr-eu yasiq nya la. Smr, dzoeqdzaq mr-eu deuq heumyav yamr mae. Bawqtov tov nga heulof-aer tov-awq. Oeq kawv tiqkawv lawr. Ngaq kawv tiqkawv. Bimr-eu jeq laeqhmq naeq ngae heulof-aer janr-awq laer lawr. Kof kawv tiqkawv. Gar daeqbir-eu, gar maqdaeqbir-eu minav-aer heu siqnya-eu tsaq mae. Siq. Sheuqghae-eu ghaq heudeuq yamr mae. Yaer. Tsawrhaq saer lawr hawr-eu va-iq jawr mae laer aer nga arlawr de. Ghoe. Tsawrhaq dzoeqdzaq mr-eu smr jeq jav-eu mae. Tser. De, sheuqghae-eu ghaq laer aqsurghaq-anr aerlar. Awq, jir-eu nga lawr. Deuvma smr arlawr de, deuvma smr kalizaq dzoeqdzaq mr-eu lawr. Tiq, dzoeqdzaq mr-eu laer aqjeq-anr aer-eu la laer lawr. Tiqpov guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Hae, iqnan khawf zawr muiq mir-a. Ngaq ha aertaq-euq lof-aer heukhof dovle ngae, bala heusiq iqnan yaerbof yaerdawq dzaw ma laer noeqtaq aertaq-euq lof-aer par keuvlar-awr nae, parya larkeuv-awr oekeuv-awr nae dzaw-eu laer laeqhmq-eu ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq yaerbof yaerdawq-aq, ngaq tsawrhaqzaq gharduq poeq-awr muiq-eu nawq-eu dawq pyeuf-eu mae. Nawq-euq dawq baqdanae taef-aer ngaq ha tsawrhaqzaq daefnya-eu taef ma. Nawq-euq dawq-aq ngaq ha tsawrhaqzaq-anr bi parlar nya-awr, nawq-euq dawq-aq ngaq ha tsawrhaqzaq-anr bi shawrlar nya-awr, bimuiq bihuiq bimanrlar nya-eu nawq-euq dawq taef mae. Teumirnae iqnan danqbae-awr nae, heukhof iqnan ya danqbae-euq lof-aer arsaq saq nga keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Iqnan ya jawrle-eu yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer nawq-eu yawshawr saflar gar mr naeqlaf. Tiq ghaq-iq nymrgawq ghaqdoer doer-eu maqaer, ghaqbyaev byaev-eu jeq taqbi anr lawr. Yawqghaq navluf nuima tmqjawv ni laqkhaq caertavni nuima keuv lafkhoer dzaw nyani gharduq nawr sheuqghae naeqlaf siq. Lavbanq lar lavcoeq lar naef saqdaq gar mrlar gar nawq-eu tsawrmyanr nae bi ghaqler naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, iqnan ngar khawf nawq-eu dawq-anr yur-awr nae hae maeq-eu sawr-eu laer ghae-eu ma. Nawr ngaq-anr yasiq tsawrganr lan naeqlaf. Dawqtawv lafkhoer ardanq bae gar nae arsaq saq gar keuv nawr jawr sheuqghae naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ok, uqshoe de dzoeqdzaq mr-eu laer aqjeq-anr aer-eu la laer aer ngae, hae tiv aqjeq nga. De, dzoeqdzaq mr-eu laer aer-eu khoer aqjeq aer-eu la laer aernar, aqcawq-anr ghoe-awr nae noeqtaq-eu jeq mrpyeuf nya gar aer-eu mae laer aer nga arlawq de. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga. Yawqjeq navluf yawqha taef-aer mr gar, yawqjeq navluf yawqha taef-aer mr-eu gar aer-eu maqngeur-a laer aer-eu nga arlawq de. Smr aqjeq nga. De, dzoeqdzaq mr-eu laer aqjeq aermawf-eu la laer nar, sharsuq ni jawr nae tiqjeq maqmr ni tiqjeq maqngaeq maqtmr ni jawrgar aer-eu maqngeur-a laer aernar beu. Arlawq de, heulof-aer aer-eu jeq pyeuf nga lawr lawr de. Oe aqjeq nga. De, yawqha yamr-eu jeq hawr-eu aqcawq bimr-eu jeq yasiq duq-eu mae laer aer nga lawr de. Dzoeqdzaq mr-eu aqjeq aer-eu la laer aernar aer ma. Ngaq. De, sanqbof sanqdur taef-aer tuvtaeq, tuvtaeq gar taef-aer aer-eu khawf maqngeur-a. Sanqbof dur taef-aer tuvtaeq-awr nae taef-aer mr gar taef-aer aer-eu khawf maqngeur-a laer mawf nga lawr de. Nar kov. Yawqjeq navluf nya jir ma laer noeq-eu khawf maqtsaq-a laer gar gardov nga lawr, iqbax sar pyeuf ma. Yawqjeq navluf mrluiv jir nya ma, mrluiv jir nya taef-a laer khawf, gar taef khawf aer-eu maqngeur-a laer lawr. Shir. Yawqha taef-aer lawr, mrnya jir ma laer aer-eu taef khawf maqngeur-a laer aer nga lawr. Ngeur mae laf nawmaf aer-eu aqduimaf lawr de, gar aqjeq arma dzoeqdzaq mr-eu laer aqjeq-anr aer-eu la laer aer ngae, heu lawr, shiqkawv nga lawr de. Shiqkawv, nyiq kawv tiqkawv aqjeq nga. Nawmaf aernae Kalizaq aqjeq mirnae dzoeqdzaq mr-eu yasiq nya laf? Aqjeq mirnae dzoeqdzaq mr-eu yasiq nya laf? Kalizaq armur lafkhoer dzoeqdzaq mr-eu maqsiq nya nar khawf, Kalizaq armur maqmur nya laer sheuqbaq naeq-aer ma lawr lawr. Kalizaq armur lafkhoer mrjeq mrkawv arma dzoeqdzaq mr par ghae jeq jav ganq-a arlawr de. Teumirnae Kalizaq armur bihuiq bimanr lar nyani, huiqlar manrlar nyani, mrjeq sharkawv khoer yasiq nya-euq mae arlawr de. Aqjeq jeq aqjox jox yasiq nya nga laer tiv aqjeq nga. Kalizaq de, Kalizaq Miqyaer-euq myawqganq-anr yalavsav yahaw yapyav-eu mirnae arlawr de. Maqtae sanqbof deuvma 25 deuv-aq 14 nae 30 lafkhoer, yawsanr ghaq nae lawr myawqganq taq yaf-awr nae, tiq ghaq-anr ngaq par, tiq ghaq-anr nyiq par, tiq ghaq-anr tiq par laer taq yaf-awr nae irdov ghae-aq lawr. Nar khoer myawq taq yaf-awr nae maqngeur nar khawf bi taq yaf-awr nae aqyawf ha kharnya-eu lof-aer aqyawf ghaq-anr yawf haw haw-aer miqtaq yaf-awr nae irdov ghae ghae-a khoer nar gar zataq-euq deuq nga nar yawqha-anr geur lof-aer yawqha mrnya ni sharnya ni aqyawf ha mr-euq mae arlawr de. Smr ghaq heu aerma yawqha kharnya-eu lof-aer mr-eu jeq pyeuf-a nar, ngaq par za nar ngaq par aqgaf dzuiq-awr nae yawsanr ghaq uvlar ngae ngaq par gaf dzuiq-euq ma laer dawqdzawr mrnaeq mae. Nyiq par za ghaq nyiq par gaf dzuiq ma laer lawr dawqdzawr mrnaeq mae. Aerkhawf tiq par daef za ghaq lawr nar-aq maqmr nar tiq ghaq jeq-a arlawr de. Khoerghaq nar aqyawf dawqdzawr yawr nga nar ngar nawq-euq pyeuf-eu khawf ngar maqmr ni duqpanq-awr nawq-anr miqkhof lar ma laer aernaeq mae arlawr de. Aqma de gar mawrlar khoer sarjax zif-eu tsawrhaq smr ghaq-anr nae sarjax zif-a nyiq ghaq mae arlawr. Aerkhawf tiq ghaq nar sarjax maqzif-eu tiq ghaq nga lawr de. Teumirnae Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir hawsav-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae laer aer nga arlawr de. Nyiq aqjeq nga. Deuq-anr Miqyaer guiqlanq mif-eu mirnae lawr de, dzoeqdzaq mrnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq mif-eu mae laer aertaq-euq mae arlawr de. Ardanq bae-eu sanqbof nga heu lawr de. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 39 deuv-aq 2 nae 9 lafkhoer nar, Yorsaev-euq garkawv-anr aertaq Yorsaev Bawrtirmaer-euq nymr-anr arlawr jawr-ir ngae, aqyawf ma Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer ghoe lafkhoer Miqyaer aqyawf nae jawr-eu mirnae aqyawf nae kharmr kharshar-eu jeq-aq arlawr huiqlar manrlar luf-a. Arlawr Bawrtirmaer nuikhanr shir-aq, Bawrtirmaer aqyawf nuima tsaq arlawr Yorsaev aqyawf nae mr-euq gar hawngae kharmr kharshar-eu jeq aqma muiqlar sanrlar javlar nar, aqma de teumirnae haeq Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq nae mr-aq, yawqjeq navluf aqma muiqlar sanrlar myaqlar baelar luf-a arlawr de. Teumirnae haeq aqcawq nymr jawr-eu aqcawq zafkhav nya laer maqnoeq-a aqyawf arlawr de. Aqyawf-aq sarjax zif lafkhoer zafkhav pyeuf-eu khawf, aqyawf-aq sarjax zif-awr yawsanr ghaq nuima tsaq nuikhanr shirni mrnaeq-eu tsawrhaq Yorsaev-aq aer ma de. Aerlawr khawf Bawrtirmaer-euq miqzaq nar aqyawf-anr bae arlawr maqngeur jeq-aer janrnaeq arlawr. Aerkhawf Yorsaev aqyawf maqtawv ler ya. Yorsaev aqyawf-aq maqmr khmq jeq maqmr laer aernaeq mae arlawr de. Maqmr khmq jeq maqmr laer lawr. Nar Ardanq bae sanqbof deuvma 41-anr khawf, 41 nar 49 lafkhoer khawf Yorsaev garkawv mae. Arlawr Yorsaev garkawv aer ma, maeq suf-eu aryamq lafkhoer, arma aqyawf jawrluf ngae aqyawf nae aer-eu lof-aer sanqpaq sanqma-euq aryaq khoer za-awr nae aqyawf ma dzoeqdzaq yamr-a. Arlawq, mirkhanq-anr, Irjirtuv mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr ngae, arma aqyawf nae kharaer-eu lof-aer pyeuflar luf-aq. Teumirnae guiqlanq keuv-a nar, arlawq de, arma 41-anr teugar nar aqyawf Irjirtuv mirkhanq-anr sanqpaq-euq lafov teqni ghae-eu ghaq keuvler-aq, arlawq. Yorsaev teughaq ma. Daqyeqlar khawf Baqburloq mirkhanq-anr binyaef ghae ngae, aerma aqyawf mqmyanrni yashaq ngae, sanqpaq sanqma deuq aqyawf-anr nuima tsaq-awr gar birnaeq-awr bimr ngae, aqyawf nae kharmr-eu jeq-aq, arlawq, aqyawf yawbymr yawnya tiq ghaq mirnae kharmr-eu jeq-aq, huiqlar manrlar luf-aq, arlawq de, myaqlar luf-aq, arlawq, sanqpaq nuikhanr shir-a. Aerkhawf sanqpaq lafov teq-eu gar mr aqyuif deuq myavnav nav-a, arlawq, Daqyeqlar ma de. Teumirnae aerma haeq sarjax zif-awr nae dzoeqdzaq mrnya-eu tsawrhaq guiqlanq za-a, arlawq de, guiqlanq keuv-a de. Gawrliqtu sanqbof heugar khawf, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae aertaq-euq jav mae, arlawq de. Smr kawv tiqkawv aqjeq nga. Dzoeqdzaq mr-eu deuq heudeuq yamr mae, aqjeq jeq yamr nga. Tiq, noeqtaq-euq lof-aer pyeufler nyani loq-eu jeq laeqhmq gar aer-eu mae. Heu-aq nuinoeq yazmq-eu mae. Arlawr, bawqtov tov teu nuinoeq yawkhav yazmq-a laer aer nga, nuinoeq yazmq-a laer lawr de. Nuinoeq noeq-awr nae yatov-eu mae laer aer nga lawr de. Teumirnae bawqtov tov le laer ngeur nar, arlawr, noeqtaq-euq lof-aer pyeufler nyani lawr, loq-eu jeq laeqhmq gar aer-eu mae laer nga lawr. Heu-aq nuinoeq yazmq-eu mae laer aer nga, arlawr de. Nyiq aqjeq nga. De, bimr-eu jeq ya laeqhmq naeq-eu mae. Arlawr, uqshoe tiqpov aer dzeur ma, yawsanr ghaq nae aqyawf ghaq-anr yawf haw haw-aer geur-eu lof-aer daeqbir naeq yaf-a. Ngaq par, nyiq par laer, tiq par laer daeqbir yaf-euq mae laer aer mae lawr. De, khoerlof dur nga lawr. De, bimr-eu jeq laeqhmq naeq-eu, arlawr de, aqyawf ghaq-anr aqyawf geurni tsaqni, arlawr, maqmr nya gar keuvni maqngeur-eu, maqtsaq gar keuvni maqngeur-eu, aqyawf-anr aqjox geur nga, aqyawf-anr aqjox tsaq nga laer lawr. De, yadaeqbir naeq nga. Arlawr, aerma, dzoeqdzaq mr-eu deuq heu yasiq nya laer aer nga lawr, heu yamr mae laer aer nga lawr. De, teumirnae aqdui pu-euq lafkhoer, kaezaq armur lafkhoer aqyawf ghaq-anr aqyawf haw-awr nae, khoerghaq aqjeq mrnya nga, heughaq aqjeq aqjox mrnya nga laer hawkhaw-aer lawr, daeqbir naeq-eu yasiq nya laer aer nga lawr. De, smr aqjeq aer nga. Lof-aer, de, yasheuqghae nya-eu mae. Khaerdar naeq-eu lof-aer mrni ghaq miq ghaq lanq naeq gar aer-eu mae. Arlawr de, khaerdar nae taef-aer bijir-eu maqngeur. Aernaeq-eu nae taef-aer bijir-eu maqngeur. Arlawr, aqjox nga. Khaer-eu lof-aer, khaerdar naeq-eu lof-aer mrnya nga laq, maqmr nya nga laq, maqmr nya nar khawf, ghaq miqnaeq mrnya nar khawf jaceuq naeq-eu jeq yabi jav nga lawr. De, heulof gar aer-eu nga lawr lawr de. De, ya uvlanr nya-eu mae laer nga lawr. Khaerdar-euq lof-aer lawr, mr nga laq laer haw, de, hawgar aer-eu mae. Mrnya nga laq, maqmr nya nga laq laer lawr. Maqmr nya gar keuvni-aer beu, bimr-eu laer maqngeur lawr. Maqmr nya nar khawf maqmr nya nga laer lawr, hawdov naeq-awr nae, maqmr nya nar khawf maqya mr nga laer lawr. Mrnya ghaq nar khawf mr-euq mrnya nga laer lawr. De, nga. Nanrkhanr nanrghof yaghof khof haw nya mae. Dzaqlaf-eu deuq noeqtaq-eu lof-aer pyeufler hawkhof ghae-eu. De, aqjeq laer nga, nanrkhanr nanrghof yaghof khof haw nya-eu mae lawr. Mrdzeur laf-eu deuq noeqtaq-eu lof-aer pyeufler ngaq laq laer hawkhof gar aer-eu mae. narkhan narghof ghof haw laer aer nga lawr lawr. Aqjox mr nga teu, aqjox mr nga laer lawr de. Ngeur nga laf maqngeur nga laf laer-awr, aqdui yamr nar beu, aqjox mr nga laer maqhaw khof-ar maqghae beu lawr arlawr de. Maqhaw khof nar khawf aqjox mr nga laer maqsiq nya beu nar aqjox aqjox nga laer ya haw khof-a lawr. Aqkar dawq laer jav la laer, aqjox jav nar aqkar dawq daq lawr de. Narkhan narghof-aq nymqma tiq mawr poeq-a jer laer-a arlawr de. Narkhan narghof maqghof haw-eu nar khawf aqjox mr laf-euq gar maqsiq nya-eu beu lawr de. Teumirnae yawqha nae arma bimr-eu jeq aqjox nga laer aqdui ya haw khof-a. Mr-eu tsaq nga laq maqtsaq nga laq, aqjox-aer par janrnaeq paq nga, aqjox-aer par maeqnaeq paq nga, aqjox-aer par sawrnaeq paq nga, aqjox-aer par bimr paq nga laer aqdui ya haw khof-a arlawr de. Narkhan narghof ghof haw-eu arlawr yasiq nya-eu mae laer nga lawr de. Mr-eu tsaq nga laq maqtsaq nga laq laer lawr de. Heu dzeur mae laq? Aqjeq nga. Bawqtov tov nga, heulof-aer tov-awq. Aqjox tov-aer nga tiq. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr danqbae-awq laer mawf nga lawr. Aqdui Kalizaq deuq-aq, heu hmq mae de aqyuif huiqdeuq dzaeq-eu, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, aqgeu jeq janr le laer ghae-eu maeqhu nae-aq, nawr bawqtov tov laer ma laer ngeur nar khawf, Miqyaer-anr guiqlanq huiq ya shar nga. Guiqlanq maqshar nar, aqdui-aq Miqyaer zaq mirnae Miqyaer-anr yaghoe beu lawr, Miqyaer dawqpae ya tsaq beu lawr. De teumirnae Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr danqbae-awq laer nga. De aqdui aqjeq mr le, Kalizaq armur lafkhoer dzoeqdzaq mr-eu khoer aqjeq aqjox mr le laer ghae ngae, aqdui Miqyaer nae bisheuqghae ma, Miqyaer nae bimaeq ma, Miqyaer nae aqjox-aer nuima tsaq nga laer lawr, guiqlanq shar-awr nae mr ma lawr. Ok nyiq. De, yawqhar yawqha narhaq taef-a lawr, yawqhar yawqha ya narhaq nga jer arlawr de. Nuinoeq dawqtawvluf zmq-awr, aqmaf tsawrhaq-euq ghaq hawr-eu aqjeq nga mrmyawq-anr zmq ngae, yawqha-anr yawqha aqjeq mawrmawf nya laer narhaq-awq. Yawqhar yawqha aqjeq mawrmawf nya laer narhaq-awq jer, yawqhar yawqha lawr de. Ok, aqjeq, aqtiq nyiq smr aqjeq, aqjeq jeq ya narhaq nga. Aqjeq jeq janr-eu laer noeq le laer aermawf nga lawr. Aqjeq jeq janr-eu laer noeq le laer lawr de, gar tiq mawr bof banq nga. Nyiq aqjeq nga. Aqjeq jeq janr-eu laer taef-aer noeq le laer taef maqngeur, aqjox-aer janr-eu laer noeq le laer lawr. Yawqhar yawqha narhaq-eu dawq lawr. Smr. Ngar-eu armyan keuvni janr laer le laer noeq le laer ya narhaq nga lawr, yawqhar yawqha lawr. De, aqmyan keuvni janr laer le laer lawr de. Ya narhaq nga yawqhar yawqha. Ok, smr. De, yajanr yamr-eu jeq dawqtawvluf bofdov taq-awq. Ya bofdov taq nga. Nawr aqjeq janr laer le, aqjeq bi janr laer le, aqjox janr laer le, aqjeq jeq janr laer le laer lawr. Arbof maqbofdov taq gar, nuima lafkhoer taef-aer noeqtaq-awr, uqduq taef-aer noeqtaq nae maqgeuf nya ngae lar duq jav-a heu. Aqdui-aq nuinoeq yawdui baw-a. Arma nuima nuinoeq yawdui baw-a. Arlawr, nuima nuinoeq yawdui baw-a de. Aqdui nuinoeq nuima heu-aq arma yawdui baw-a. Arlawr, aerkhawf arbof heu-aq boftaq nar aqmyan hawler khawf hawmawr nya-eu mirnae, gui nya-eu mirnae arlawr, javluf-aq arlawr de, lavtaq-anr lawr de. Aqgeu irkeuv mae. Oe. De, aryamq arlawr yawduq lavbaw. Aqmyan bae-awr aqmyan shaq-eu laer le laer lavduq bawq, lavduq-awq laer lawr de. De, aryamq yasiq nya nga lawr. Aryamq yawduq ya lavbaw nga lawr. Aryamq aqjox-aer tsaq nga laer yasiq nya nga lawr. Arlawr de, ngaq yazmq-eu jeq aqjeq jeq yazmq la laer laeqhmq-awq laer mawf nga lawr. Gar aertaq ngaq aqjeq jeq aer nga te. Tsawrhaq armyav ghaq bimr laer le. Tsawrhaq armyav ghaq mr nae tsaq la, tsawrhaq armyav ghaq mr nae mrluiv nya la laer lawr. Tsawrhaq arghaq khawf ya laeqhmq nga. Nyiq, pyur armyav baf laer khawf ya laeqhmq nga. Arlawr de, pyur armyav baf ghae-awr nae geuf nya la, pyur armyav baf ghae-awr nae janrnya la, pyur armyav baf ghae-awr nae lavdeq lavjir nya la laer khawf, arlawr pyur khawf ya laeqhmq-eu jeq pyeuf nga. Arlawr de, smr, lawr, keuka mrmyawf armyavni laeqhmq-eu laer le laer lawr de, yazmq-eu jeq laeqhmq-eu, arlawr, yazmq-eu jeq laeqhmq-eu keuka jeq jeq loq nga, keuka jeq jeq yazmq la laer khawf keuka khawf ya laeqhmq-eu jeq nga. Arlawr de, maqjav nar-awq yazanq jav naeq, arlawr, maqloq-eu jeq nar-awq yazanq loq naeq-eu jeq pyeuf nga. Arlawr de, ok, kov aqjeq nga. De, zaqma laer noeqtmq-eu jeq aqgeu hmq pyeufler-euq nga laer lawr. De, aqdui nae bawqtov tov-euq khoer, zaqma mrpyeuf ma sarpyeuf ma laer aer ngae noeqtaq-euq khoer armyavni pyeufler-euq nga, armyav เปอร์เซ็นต์ dovler-euq nga, armyav เปอร์เซ็นต์ zalar-euq nga laer lawr. De, tiq armyav เปอร์เซ็นต์ nga. 100 bymr-eu noeqtaq lawr, 100 bymr dovler na beuq muiq nga lawr. Aerkhawf 100 bymr dovler laer taef-aer maqngeur-ar. Arlawr, nyiq, 60 bymr khawf maqgar nga. Nar smr, 30 bymr arlawr de noeqtaq-eu jeq arma dovler-euq garkawv arlawr de, aqduimaf 100 bymr pyeufler nga la, 60 bymr pyeufler nga la, 30 bymr pyeufler nga la laer lawr de. Mr-euq ngeur nar, bawqtov tov-eu jeq jav-euq ngeur nar, arma maqmyaq khawf arcuiv-aq pyeufler taef-a arlawr de. Ngaq kawv tiqkawv, aqjeq nga. De, bimr-eu jeq, bimr-eu jeq laeqhmq naeq ngae, heulof-aer janr-awq. Aqjeq jeq aqjox-aer janr nga. Tiq, de, bimr-eu jeq laeqhmq naeq ngae, heulof-aer janr-awq laer ngae, lafsawq daeqbir naeq-awq. Lawr, de, lafsawq-anr geurni daeqbir naeq-awq. Arma aqyawf lafsawq arnavni aqjox nga, arnavni bym-eu nga, arnavni nya-eu nga, arnavni aqjox geur-eu nga laer, arlawr aqyawf lafsawq-anr haw-awr nae daeqbir naeq-awq. Nyiq, mrpaq-aer ghae-eu jeq geurni daeqbir naeq-awq. Arlawr de, aqyawf mrnya-eu jeq nga laq, maqmr nya-eu jeq nga laq laer aqyawf-anr geurni lawr de daeqbir naeq-awq. Arlawr ngaq par daeqbir naeq, smq par daeqbir naeq, arlawr nyiq par daeqbir naeq, tiq par daeqbir naeq-euq lof-aer lawr de. Ok, smr, aryamq-anr geurni khawf daeqbir naeq-awq. Aqyawf arnavni ghaqler nya nga, armyan keuvni ghaqler nya nga laer lawr de. Aqjeq yamr la, aqgeu jeq yabi mr la laer, yawduq ya aer baw naeq nga, yawduq yabi siqnya nga lawr de. Yamr-eu jeq lawr bisiq duq-eu. Maqngeur nar nawr khoerjeq mr-awq laer taef aer-eu nae-aq maqmr nya-eu beu lawr de. Yawduq yawmar yawcir khoer ya aer baw naeq nga, ya aer duq naeq nga lawr de. Ngaq, gar tiq mawr-anr nyiq maf taqbir laer nga. Arlawr de, nyiq maf bir-eu maqgeuf nya lawr kov. Aqyawf-euq aqyuif aqsur ghaq-a laer bisiq-awq. Iqnan gar maeq-eu aqsur ghaq-a. Ngaq-anr maqsiq nya jawr ma laq? Iqnan gar maeq-eu ngaq-anr maqsiq nya jawr ma laq? Maqsiq nya-eu tiqjeq maqngeur, ngaq-anr maqsiq nya nae. Aerkhawf maqsiq nya-aer maqghae-eu tiq ghaq yajawr-a. Heu aqsur ghaq-a. Miqyaer maqsiq nya beu taq ghae lawq lawr. Ngaq-anr maqsiq nya-eu tiqjeq maqngeur de. Aerkhawf Miqyaer-anr Yeqsur maqsiq nya nar nawr maqgeuf nya ghae mae. Arlawr de. Aqjeq aqjeq laer uqshoe aer-eu, de, aqyawf-euq aqyuif aqsur ghaq-a laer bisiq-awq. Uqshoe gar sheuqghae lar-euq saqlaqma ni ni, เอเบส 2 เอเบส 3 เอเบส Aqyuif tser-euq baqtan geuf-eu aqsur sur ghaq, nawmaf baqtan siqnya ma aqsur sur ghaq-a. Nae Erbersaq-anr-eu baqtan sur ghaq-a. Awq nar Erbersaq-anr, sawq-anr maqjawr-a, jawr mae-aq. Erbersaq-anr jawr taef-a gar-iq. Erbersaq-anr ปี 1 ปี 2 ปี 3 laer maqnga, maqjawr beu-iq. Nar Erbersaq-anr-eu ปี 1 deuq baqtan laer baw-a laq? Awq, Erbersaq-anr-eu baqtan laer baw mae-aq? Awq, Erbersaq-anr-eu baqtan laer baw nga lawr. Awq, ปี 3-anr-euq baqtan lawr. Aqma Erbersaq-anr-euq ปี 2-anr-eu baqtan aqsur ghaq laer. Nar Erbersaq-anr-euq ปี 3-anr-euq baqtan tiqgar nuir nga-iq. Nawnyaf yawkhav ya ja ur nga de. Nar Erbersaq-anr ปี 1 ya tser-a laer aer mae lawr. Laeqhmq taq-awq lawr lawr de. Sheuqghae ghaq maqjawr nar, aqyuif maqjawr nar maqgeuf nya teu. Aqgar irkeuv mae. Yaef, shir, gui-awq. Aqjeq aqjeq laer, aqyawf aqsur ghaq-euq aqyuif-a laer khawf bisiq-awq. Aqyawf aqsur ghaq-euq aqyuif-a laer khawf bisiq-awq. Ghoflar taef lawr yaef. De, mrmawf-eu jeq bimr nya nar, par muiqdzaeq-eu mae. Maqmr mawf-eu jeq bimr navmaqtser-a, mrmawf-eu jeq bimr-eu khoer-aq muiqdzaeq mae laer aer nya lawr. Ngeur mir-aq, maqmr mawf gar bimr nae-aq guiqlanq maqpyeuf-a. Arlawr, maqmr mawf gar khaerdar nae-aq maqpyeuf-a. Maqmr mawf-eu jeq jav nya teu yawqha lawr. Yawqha maqmr mawf-eu maqmr nanr-eu jeq jav nya. Aerkhawf yawqha mr mawf-eu jeq mr nanr-eu jeq nar, laqkhaq tiq caer mrnya-eu mae. Lawr, nuima keuv lafkhoer mrkeuv nya-eu mae. Lawr, khoerlof-aer mrnya nar ngar dzaeq, khoerlof-aer miqdar naeq nar ngar dzaeq, muiqdzaeq dzaeq nga lawr, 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 par muiqdzaeq-eu mae laer nga. De, mrnya-eu gar haw-awr nae bifnaeq-eu, lawr, daeqbir naeq-eu, daeqdar naeq-eu jeq. Ok. Kov, aqjeq nga. Gar maqdaeq bir-euq minav-aer heu siqnya-eu tsaq mae. Aqjeq jeq siqnya-eu tsaq la tiv. Ghaqpyawq hawr-eu mirtsaq-euq paertsanr arlawr de. Ghaqpyawq hawr-eu mirtsaq paertsanr aqjox jov nga laer ya hawdov nya-euq mae arlawr de. Neqhaqmir-euq sanqbof deuvma 2 deuv-aq 12 lawr, arnav 15 nae 17 lafkhoer, Neqhaqmir arma aqyawf ha, aqyawf Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghoflar-awr nae Yeqlursaqlaeq-euq lanr khoer, arlawr, tsovmuiq lar-eu laer ghoflar-aq nar, ghoflar-awr nae aqjox jov tsov paq nga, aqjox jov lavmuiq paq nga, gawqmuiq paq nga laer aqyawf ghaqpyawq pov-a. Aqyawf arma bar jirhu nae dzerdan tsan haw uqcif paw, arlawr, aqcawq maqjawr gar aqjox jov janr paq nga laer aqyawf bawqtov tov ghaqpyawq janr-a. Arlawr, Neqhaqmir deuq ghaq aer ma, uqcif sanrghanr lanr cae, uqcif sanrghanr lanr ma arlawr de, Yeqlursaqlaeq-euq meuq lanr yawhuiq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr irkeuv haw aqsur ghaq jawr le. Yeqlursaqlaeq meuq-eu lanr irhaw-euq. Ok, bar tiq ghaq nyiq ghaq smr ghaq jawr nga arlawr. Or, oeq ghaq jawr nga. Ngar jir tiq ghaq irkeuv ma de. Yeqlursaqlaeq meuq-eu lanr or huiqgar nar-a. Arlawr, Yeqlursaqlaeq meuq-eu lanr khoer bi daepyav jir taq-awr nae javluf-a laer aer-a. Arlawr, yaerbof lafkhoer lawr nar, Neqhaqmir teughaq ghofler-awr nae aqcawq nae binyaef ghae nga yawqjeq lawr, zaqkhav geuf-or, armyav khof ngaq-anr maqnoeq nya lawr. Khoermyav khof irbyov-awr nae, khoermyav khof binyaef byov ghae-awr nae zaqkhav geuf geuf-aer shaq-awr nae, zaqkhav geuf ngae khawf aqyawf sarjax zif yawmuiq mirnae, arma sanqpaq nuima-anr tsaqle-awr sanqpaq-anr aryaq sar-awr nae Yeqlursaqlaeq meuq lanr, arlawr, gawqkhof muiq ler-eu laer laejae-euq mae aqyawf. Nar, Yeqlursaqlaeq meuq lanr khoer janrler, gawqmuiq ler-eu laer le-eu lof-aer aqyawf ghaqpyawq yawjanr janr paq nga laer zmqzmq-aer lawr, pov pov tser pov tser jirhu dzerdanq, arlawr, ghawqmya pov can mae. Arlawr, aqyawf aertaq-euq 50 nan dzaeqni taef-aer tsov ghaq, arlawr, gawq ghaq muiq jir-aq laer aer-a, arlawr de. Teumirnae, Neqhaqmir aqyawf landaeq ni laejae mae arlawq de, landaeq ni arma ghaqpyawq jov janr paq nga laer arlawq, mirtsaq paertsanr aqjox jov nga laer povtser-awr hawduq-awr lavtsaq-awr noeqtsaq-awr nae aqyawf gawq-euq mae. Lavmuiq-euq mae arlawq de, lavshuif-euq mae arlawq. Nyiq, yawqha nae hawmawr-eu lof-aer, yawqha nae hawdov-eu lof-aer lawr, nawq nae aqjox hawdov hawmawr le laer lawr, ghaqpyawq zmq-awr nae lawr, gar daeqbir naeq-awq laer aer nga. Aqdui Kalizaq armur aqjox mr paq nga, aqjox janr paq nga laer dzoeqdzaq mr-eu khoer ghaqpyawq lawr, hawdov-eu lof-aer daeqbir naeq-awq laer aer nga lawr. Smr, de, arnavni aqgar aqmyan laer bisiq duq-awq. Awq de, arnavni aqjox nga laer lawr, aqgar nga laer, aqmyan nga, aqjox nga laer lawr de, bisiq duq-awq lawr, yawduq lavbaw naeq-awq laer aer nga arlawq de. Shiq, de, sheuqghae-eu ghaq heudeuq yamr-eu mae aer ngae, aqjeq jeq yamr nga tiq. De, gar daeqbir naeq-eu lof-aer bimr ni ghaq yamif-eu mae laer nga lawr de, sheuqghae-eu ghaq lawr. Armur lafkhoer sheuqghae-eu ghaq, armur lafkhoer aqyuif geuf-eu ghaq lawr, maeqhu maeqnan nan-eu ghaq-euq gar lawr de, gar daeqbir naeq taq-euq lof-aer bimr ni ghaq miqnaeq-eu tsaq mae laer aer nga lawr de. Nyiq aqjeq nga. De, tiqjeq nav yamr maeqnaeq-euq mae laer aer nga. Yamr maeqnaeq-eu jeq jav nga lawr, sheuqghae ghaq maeqnaeq ma, aqyuif geuf-eu ghaq ma, yamr maeqnaeq-eu jeq jav nga. Aqjox jov yamr la, aqjox jov heulof yamr mae laer yamaeq naeq jeq nga. Nyiq teu tiv aqjeq nga. Ngar gar mr gar haw laer lawr, ngar mr gar haw le, ngar mr gar haw le. Tov laer yawgur mae-aq, tov maqya gur-a lawr de. Ngar mr gar haw-awr dzawgeuf-awq de laer, ngar lof-aer mrnya lar-awq de laer ghaq yamif nga lawr lawr. Nawr ngar mr gar maqhaw ni-eu, ngar gar mr lof-aer maqmr lar ma haw taq-awq nawr laer maqngeur lawr. Nyiq teu nyiq, tiqkawv lawq mr ma laer ya kur cawq nga, tiqkawv lawq mr kar beu laer ya aernaeq nga lawr. Nyiq teu smr, tawv nar puq-aq ngar nawr mr gar haw ma laer lawr. Ngar mr gar nawr haw-euq mirnae ngar nawr mr gar aqjeq aqjeq laer haw ma laer jir ya haw nga lawr de. Ngar mr gar haw dzeur-eu mirnae mrnya lar mae, ngar nawq-anr mqpar haw ma laer maqngeur lawr de. Ya haw nga lawr de, mrnya lar nga laq laer lawr. Ok, smr, mrpyeuf nya, mrnya lar, mrsiq nya lar-eu nar aqjeq ya janr jeq laer lafsawq ya miqnaeq-a arlawr de. Ngaq khof tser khof mrsaef mrsaef le-eu khawf lafsawq tiq hmq maqmiq nar beu ghawq shaer shaq nga lawr lawr. Aqjox lor khawf lafsawq tiq hmq-aq ya miq ghae nga arlawr de. Lafsawq miq jaceuq nae arlawr aqyawf-anr bae khawf yawzeu baw naeq-eu jeq yabi jav nga arlawr de. Sheuqghae-eu deuq-euq ghaqpyawq aer ma, sheuqghae-eu deuq-euq gar yamr-eu jeq. Ok, yaer. Tsawrhaq haeq-eu aqjeq aermawf-a laer, maqsiq aqcawq-euq dawq ngar teu-aq lawr. Aqcawq-euq dawq nga nar heumawr lawr y. Heu-eu saevdzeuf hawr nae heumawr-euq saevdzeuf laer jir baw-eu jeq nga arlawr. Heu tiv-anr ngar khawf maqdzaw keuv mirnae maqsiq nya mir-a arlawr de. Aerma, hawr nae y arlawr jawr mae laer nga. Tsawrhaq aqjeq jeq aqjox nga tiv. Zanqpaw mae, heulof ghae, heughaq nga, heughaq heulof ghae nga arlawr. Heughaq aer ma. Aqjeq aqjeq laer heughaq aqjox ghae nga jeq laer. Myaqmyaq ni tiqpav gar maqya mrni yanrpawr nya nar, yanrpawr mae. Heulof ghae tsawrhaq jawr mae-aq, maqya mr nawr ghaq-a. Yamr gar guv-eu, darlar gar guv-eu lawr, yanrpawr yanrpawr-aer Ngaq-anr khaerlar mae teu-aq, ngaq-anr aerlar mae teu-aq, ngaq-anr toeqlar mae teu-aq laer ghae-eu tsawrhaq jawr-aq lawr. Maqjawr maqngeur-a deuq, maqjawr maqngeur-a aernar aqjeq aermawf-a. Jawr mae laer aer nga lawr. Heugar lafkhoer nawr maqjawr-a-eq, heudeuq-aq-eq. Yawqghaq nav nuima keuv mae-eq. De, maqjawr-eq, heumawr maqjawr-eq. Nyiq aqjeq-a. Aqlaer tsawrhaq gar maqmr nanr-eu mirnae, bimr ni yadaef yamaeq yakhaer yadiq-eu mae. Maqmr nanr tsawrhaq jeq jeq yajanr jir laer. Aerma, bimr ni lawr, daeq khawf yadaef lar laer nga arlawr de. Yadaef-eu taef-aer maqngeur, khaer khawf yakhaer nga laer lawr. Khaer-eu taef-aer khaer maqngeur, diq-awr yadiq nga. Diq gar nawr maqkeuv-a nawq lawr de. Ma diq gar nawr maqkeuv-a lawr. Aqdui tsawrhaqzaq mirnae, arma nuinoeq tiq ghaq lof-aer, baw tiq ghaq lof-aer, arma dur-eu mirnae, maeq nar khawf narhaq, khaer nar khawf narhaq taef-a nawq arlawr de. Nar วัย yaf teu mawr arlawr, tsawrhaq yaf laer jir jawr nga. Arlawr, te aqjeq nga. De, tsawrhaq gar maqmr nanr-eu-aq, gar maqdaef birnaeq nya-eu mirnae laer aer-eu mae lawr. Mir-a, gar maqmr maqdaef birnaeq nya-eu mir-a laer laq. Aqjox-a laer, aqjox maqghov nya ngaq beu. Tsawrhaq mr nanr-eu-aq, gar maqdaef birnaeq nya mir-a laer aer-eu mae. Tov lof aer jir jawr mae-aq? Jawr taef-a lawr de, gar maqdaef birnaeq-eu mir-a laer lawr de. De, maqmr nanr-eu maqaer, aqgeujeq maqaer, heulof ghae khawf jawr nga lawr nyiq. De, daeq mirnae, lawr, daeq-eu mirnae laer aermawf nga lawr, daeq-eu mirnae, khaeq-eu mirnae, diq-eu mirnae, nuima keuv-awr gar mr mawf-eu tsawrhaq maqjawr-a. Daeq nar aqsur aqpaq mr naeqlaf-a. Diq nar aqsur aqpaq mr naeqlaf-a. Arlawr, yaeqbawq aerlar nar aqsur aqmr naeq par jawr la-a. Aqyawf taef-aer yamr taef-a arlawr. Teumirnae, heughaq khawf maqmuiq ngar-eq. Ok, laeqhmq paw ir ma ghoe, aqjeq nga. Smr jeq jav-eu mae, te aqjeq nga. Haq-anr dawqpaeq taq-awr dzoeqdzaq mr-eu, heulof ghae jawr mae-aq? Lawr, yawqha-anr dawqpaeq taq-awr nae taef mr-eu tsawrhaq jir jawr-eu jeq nga lawr de. Tiq teu tiq aqjeq nga. Jav-awr noeqtsaev-eu jeq dawqtawvluf khawf, yawqha-anr jav-eu, ngaq-eu le, ngaq-eu lof jav taef ma, ngaq-euq lafkhoer jir-eu taef ma laer aer-eu tsawrhaq nga lawr. Baoq dawqtawvluf ngaq-euq lafkhoer jav, ngaq khar aer-eu lawr yageuf, ngaq khar janr lawr yageuf mae, yapyeuf mae laer lawr de. Heulof ghae jir jawr nga arlawr, heulof ghae jir arlawr de. Ok, tiq teu nyiq. Yawqha-euq nuima-eu, yawqha-euq nuima khar lof khar mawf-eu lof-aer arlawr, noeqtsaev-eu mr-eu shar-eu tsawrhaq khawf jawr nga arlawr de. Heulof khawf, kalizaq armur lafkhoer yawqha taef-aer maqpyeuf ler nya lafkhoer taef mae. Tiq teu aqjeq kev mae, tiq teu smr maqanr arlawr, smr ngar heu lawr. Ngaq-euq smr nga de ma de. Tiq teu smr. Arlawr, aqmnar, arlawr, baoq, arlawr, aqyawf-anr taef-aer jav ma, aqyawf-anr taef-aer jir ma laer, ngaq-euq lafkhoer noeqtsaev-eu lof-aer taef-aer jav-eu jir ma laer aer-eu jeq, tsawrhaqzaq heu smr jeq jawr nga laer aer nga arlawr de. Mr-eu smr jeq jawr nga laer aer nga arlawr de, heu smr jeq jawr-eu mae laer lawr de. De, baoq dawqtawvluf yawqha-anr jav-eu, jav-awr arlawr, noeqtsaev-eu dawqtawvluf khawf yawqha jir ma, jav ma laer lawr. Nyiq, yawqha-euq nuima khar lo khar myawf-eu lof-aer mr-eu taef ma laer lawr. Heulof ghae khawf tsawrhaq jawr nga. Smr nar, noeqtsaev taq-euq lof-aer maqaer, noeqtsaev-euq jeq maqaer arlawr de, yawqha jir ma laer heulof-aer khawf jawr nga arlawr de. Lawr nar khawf, yawqha taef-aer yamr lar, yawqha taef-aer arsaq yasaq lar taef-a arlawr de. Ma, ok. Nyiq kawv tiqkawv aqjeq nga. De, myaqdzaeq-eu paw geuf-awr dzoeqdzaq mr-eu, ประชาธิปไตย laer aer nga lawr. Nyiq toeq tiv aqjeq nga. Armaf armur kuruiq-awr, puyaq daeyaq kuruiq-awr maqngeur nar khawf, กรรมการ hawpyav tsawrhaq arlawr, dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq kuruiq-awr nae aqjox nga, garkawv aqjox le laer heulof tsaq ma laf, heulof noeqdzoer ma laf laer, aqmaf bawqdzaq birdzaq ngae, myaqdzaeq-eu pav aqjox nga laer haw-awr nae yageuf lar-eu mae arlawr de. Yawqha nuinoeq taef-aer maqngeur arlawr, tiqghaq nuinoeq taef-aer maqngeur arlawr, yawqha nav taef-aer maqngeur, yawqghaq nav aqjox-aer myaqdzaeq nga laer haw-awr nae arlawr de. Ma, myaqdzaeq-eu paw arlawr geuf-eu tsaq mae laer aer nga arlawr. Nyiq toeq nyiq. De, maeqbawq bawq ngae, yawmuiq yawdoer jadov jir-awr, muiqdzaeq-eu jeq tsergeuf-eu mae. Maeqbawq bawq ngae-aq maqaer dov-a, maeqbawq bawq ngae-aq maqja dov-a, yawmuiq khawf yawdoer khawf maqaer-eu jeq jawr-a. Arlawr de, aerkhawf maeqbawq bawq shaq-awr maeqbawq bawq ghaq lafnyir irdov ghaq ja-eu tsawrhaq jawr-a. Heulof nmr ghaq beu, heulof-aer geufmawf-eu beu, heujeq heulof-aer beu laer, heulof ghae khawf tsawrhaq khawf jawr mae. Maeqbawq lafkhoer-aq maqaer dov, maeqbawq lafkhoer-aq yawmuiq yawdoer maqja dov gar nae, lafnyir nar lafpyav-eu, lafnyir nar jadoer, lafnyir irdov nav khawf, aqngeur jeq ja-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Arlawr de, nar, muiqdzaeq dzaeq-aq maeqbawq bawq ngae, yawmuiq yawdoer khawf aerdov-awr, tsaq maqtsaq-eu khawf ngaeqdov-awr, jadov-awr nae, aqjox tsaq nga, tsaq-eu aqgeu jeq nga, tsaq-eu aqjox nga laer myaqdzaeq-eu paw, arlawr haw-awr tsergeuf-awr nae yamr dav-eu mae. Arlawr de, nyiq toeq smr. De, yawqha-euq lafov jawr-eu deuq-euq nuinoeq khawf, yawmuiq nar hageuf-eu mae. De, aerma, de, myaqdzaeq-eu paw geuf-eu, geuf-awr dzoeqdzaq mr-eu heu-aq, arlawr de, yawqha lafov jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, yawzeu yabaw naeq nga. Yawqha lafov jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf yataq huiq naeq nga. Tsaq nar yageuf nga lawr. Lafov jawr mirnae maqgeuf coer nya, lafov jawr ngaq-euq taf-aer teq-eu mirnae maqhageuf nanr nya laer maqngeur lawr. Lafov jawr ghaq nae aer-euq khawf yawmuiq nar yawmuiq mae. Arlawr de, geuf-eu tsaq mae laer mawf nga lawr de. Yawqha-euq lafov jawr-eu deuq-euq nuinoeq khawf yawmuiq nar hageuf-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr lawr de. Hageuf taef-a lawr. Ok, yawmuiq-aq hageuf-eu tsaq mae. Smr jeq nga. Aqyuif maqbaw ni dzoeqdzaq mr-eu jawr mae laq? Smr toeq tiv aqjeq nga. Aqyuif maqbaw ni nawr nawr ngar ngar mr-eu mae. Yawbanq yawlanr-aer lawq, yawkhav shir-aer lawq, duqdanq danq maqsiq larni pyeuf-ir mae teu nav lawr de. Maeqhu maeqnanq maqpar siqnya-ir mae arlawr de, aqyuif maqbaw mr-eu nar arlawr de. Ok, smr toeq nyiq. Arlawr, yawmuiq deuq muiq, muiq doer doer, aqjeq lar nga, ngar beu maqghawr nya-iq. Yawmuiq deuq muiq, yawdoer deuq doer-eu mae. Yawmuiq deuq nar aqjeq aqjeq laer, muiq-eu mae. Yawdoer deuq nar doer-eu mae. Yawmuiq deuq nar maqmuiq-ar maqdoer nya lawr. Yawdoer deuq nar muiqlar nya siq. Ok, smr toeq smr. Aqduimaf aqyuif maqbaw ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjeq-a jeq laer noeqtsaev taq-eu jeq maqzif ni aqmyan khawf parlar nya-eu mae. Aqyuif maqbaw-eu mirnae lawr, noeqtsaev taq-eu jeq-aq parlar nya-eu mae. Maqgmq-a maqzif-aq arlawr de, parlar nya-eu jeq anr-a arlawr de. Tser arsaq saqlar-eu lawr, iqnan yadzaw-eu tserkawv-eu lafkhoer ma de. Tser aqjeq nga. Sheuqghae-eu ghaq laer aqsurghaq aer-eu la laer aer ngae, aqsurghaq nga. Tiq, sheuqghae-eu ma laer aer-eu khawf, cantae-eu tsawrhaq maqjawr nar, khoerghaq aqjeq-a. Aqyuif ghaq mae-aq? Aqyuif ghaq laer aer nya mae-aq? Maqaer nya arlawr de. Sheuqghae-eu ghaq laer aqsurghaq-anr aer-eu la laer ngae, cantae-eu tsawrhaq jawr nar-eu teughaq beu aqyuif nga laer lawr de. Mawrlar siqlar-eu mae. Ok, nyir aqjeq nga. Aqcawq dzawgeuf paq-aer daef-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae laer lawr, sheuqghae-eu aqsurghaq-anr aer-eu la laer aer ngae de, aqcawq dzawgeuf paq-aer daef-eu tsawrhaq lawr de. Ok, smr. Sheuqghae-eu ghaq laer aqsurghaq-anr aer-eu la, aqjox gar aer-eu la laer aernar, aqjox gar aer-eu la laer aernar, aqcawq-anr ghaq miqnya-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae laer lawr de. Aqcawq-anr ghaq miqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, khoerghaq ghaq laer maqtser pav, khoerghaq ghaq laer maqdaeq pav arlawr de. Aqsurghaq-anr khawf miqnya-eu tsawrhaq mae. Khoerlof ghae tsawrhaq-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq laer kurnya-eu mae arlawr de. Ngaq naeq-aer maqtaf-eu mirnae ngar ghaq maqmiq, ngaq naeq-aer maqtaf-eu mirnae ngar maqjanr nae, ngaq-anr maqtaf-eu mirnae ngar aqyawf aqjeq par janr nya-eu, par janr naeq-eu laer maqngeur-eu lawr. Aqjox ghae tsawrhaq-anr khawf, aqjox ghae-eu gar khawf aqyawf ghaq miqnya-eu tsawrhaq mae arlawr de. Sheuqghae nya-eu tsawrhaq ma, maqbi cantae lar nya-eu mae. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq nya-eu mae arlawr de. Aqcawq-anr bihuiq bimanr lar nya-eu mae. Sheuqghae nya-eu tsawrhaq lawr, heulof gar aer-eu mae laer aer nga arlawr de. Cantae-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae lawr, aqcawq dzawgeuf paq-aer ghae daefzir khawf pyeuf-eu mae. Hawr-eu aqcawq-anr ghaq miqnya-eu, miqlanq nya-eu, bihuiq bimanr lar nya-eu tsawrhaq khawf ngeur-eu mae laer nga arlawr de. Teumirnae iqnan aqduimaf ha nae yadzaw le-eu tserkawv heu arlawr, heu sheuqghae-eu ghaq pyeuf ma arlawr, sheuqghae nya-eu tsawrhaq pyeuf ma. Bi cantae-eu tsawrhaq jawrlarni, bi cantae nya-eu tsawrhaq, bi dzawgeuf paq-aer ghae-eu tsawrhaq, aqdui daefzir lafkhoer bidov lar ma laer yasiq nya-euq mae. Ok, oe aqjeq nga. Nawq-euq maeqnan bi cantae-eu tsawrhaq, aqjox ghae tsawrhaq aqjeq mirnae bi cantae nya lar la laer aer ngae, nawq-anr guv-eu mirnae bi cantae lar-eu jeq pyeuf-eu laq? Nawr baoq zmq mirnae bi cantae lar-eu jeq pyeuf-eu laq? Nawr lmq lmq-aer bi cantae lar-eu jeq pyeuf-eu laq? Aqjeq mirnae bi cantae lar-ir nar, gaq-eu mirnae yabi cantae lar nga. Nawr gaqnya-eu ngeur nar, aqdui gaqnya ngeur nar, taq cantae lar khawf cantae lar-eu mae arlawr de. Par gui sher. Mrnya mae. Nyiq dawq anrnya gar lawq de, sheuqghae nya-eu tsawrhaq jeq jeq aqjox jawr-a jeq laer, sheuqghae nya-eu tsawrhaq yawqghaq navluf dzoeqdzaq dzoeqdzaq mrnya-eu arlawr de, artiv arlawr, heu dzoeqdzaq artiv-anr mrnya mae arlawr. Aerkhawf aqjeq jeq laer, dzoeqdzaq mrnya-eu yawqghaq navluf-aer-aq, sheuqghae nya-eu maqngeur-a. Dzoeqdzaq artiv nawr mrnya mae. Aerkhawf yawqghaq navluf-aer sheuqghae nya-eu maqngeur-a laer aer nga arlawr de. Narhaq-eu dawq tiq nyiq smr oe ngaq arsaq saqlar-eu lawr de. Narhaq-eu dawq aqjeq jeq nga. Heugar yawner ner ghae heu aqjeq jeq laer, narhaq-eu dawq, nawq-anr narhaq dui narhaq yawqghaq navluf narhaq-eu jeq pyeuf nga arlawr. Tiq jeq nga. Aqduimaf ya dzaw dzeurlaf ma lawr de. Dzoeqdzaq mr-eu laer aer-eu heu aqjeq aer-eu la laer lawr. Ardanq bae-eu kawv nyiq kawv tiqkawv aqjeq ya dzaw le. Kalizaq aqjeq mirnae dzoeqdzaq mr-eu yasiq nya la laer aqduimaf dzaw dzeurlaf-euq ma lawr de. Smq kawv tiqkawv de, dzoeqdzaq mr-eu deuq heu yamr-eu mae laer aqduimaf dzaw dzeurlaf-euq ma lawr de. Boftov tov nga heulof-aer tov-awq. Aqjeq jeq aqjox ya tov la, aqjox ya tov la laer aqduimaf ya dzaw dzeurlaf ma. Ngaq de, bimr-eu jeq laeqhmq naeq ngae, heulof-aer laeqhmq-awq laer aqduimaf ya dzaw dzeurlaf-euq ma. Kov. De, gar daeqbir naeq-eu, gar daeqbir naeq-euq minav-aer heu siqnya-eu tsaq mae laer nga lawr. De, aqjeq jeq ya siqnya la, aqjox jox ya siqnya la laer aqdui ya dzaw dzeurlaf ma. Shif. De, sheuqghae-eu ghaq aqjeq jeq aqjox jox yamr-eu la laer khawf aqdui ya dzaw dzeurlaf ma. Yaeq. De, tsawrhaq lawr, hawr nae vaq-iq jawr mae laer lawr. De, heu aqgeu pu lafkhoer khawf jawr mae lawr, yawqgar navluf jawr mae arlawr de. Maqbi jawr maqghae nya yar ghoe. Lawr, tsawrhaq dzoeqdzaq mr-eu smr jeq jav-eu mae laer nga lawr de. Aqduimaf ya dzaw dzeurlaf ma. Tser arsaq saq-eu sheuqghae-eu ghaq laer aqsur ghaq aer-eu la laer lawr de. Uqshoe hawr-eu dzaw dzeur-euq ma arlawr de. Ok. Aqduimaf deuvma smr dzaw dzeur-euq mir-a, maqsiq aryamq jav mae laf heu. Maqsiq deuvma smr lafkhoer narhaq mawf paq ghae, narhaq paq ghae-eu, narhaq mawf-eu tsawrhaq jawr ma laq. Aqgeu jeq maqghov lar nya laer. Or, maqjav nga de. Maqdawv-anr jeq nga. Ok, teugar maqyurdov nya nar khawf, maqyurdov maqdawv-anr taq nar-eu jeq maqngar, heugar nae taev jawr ma. Heupaw taev-aer haw-eu mirnae nawmaf-anr ghawqmya haw nya nawq. Heugar haw haw jawr ma-eq. Aqciv yawkawr ir ma, aryamq maqjav pyeuf-a ngaq lawr. De, deuvma oeq aqjeq garkawv nga.